Oh, kardom ni. Kardom, kardom. Aphrangsi Karbi Anglong Live pen nanglitum aphan kachoro kangtung alamthe ke lapu-anlo, nanglitum non Assam along labangso Langpi kethe ajoine penang an Sibsagar apu havar penang an lang kanglum ajoine pen monit monor kithi, chelong chainong kithi, ahem arit Langpi si ponlaplo, arong arong pen lang arlo si dolaplo. Laso kesung along Assam chot kali, All India pen sitame penang an relief materials pen chenglok, Assam sorkar pen sitame penang an akerap penang an theklonglo, non lomte social media along sitame asong tin, akhei tin atum ta hudak pali si lapuson kacherap, kachetudun abirta nelitum longdunlo. Lapen jasemet nanglitum Silonijan pen nanglitum so-arlo kadokave chelangsi Karbi apindeng chempot chingpindeng pon pame si nanglitum truck pen, nanglitum team hoi pen nanglitum damsi kehai itum kachinghon MLA lo, Surjya Rongphar kehai, alanglitum ahem asor pen chenglok, nanglitum cherap chetu pen hadak penang an kerap kepajir dam nangtum aphan abirta longlo lasi. Laso abirta non amat ke nangtum hadak si dolang pusi arjulong lapen kopi pisi nangtum kerap dam longlo ma lapen hadak kedam pen kopi pisi nanglitum ketheklonglo ma, ahok mekri meklang apor ahut nanglitum khei alam dhorom alam chipupe pin pen Karbi Anglong pen sitame nanglitum Karbi akhei apharman nangtum represent damlo hadak. Kerap kepajir dam, isi symbol of love, isi support. Athema Assam ke mena state lo apot, laso mathasi nanglitum hadak an kepali dam, ning arongpiklo lapen laso alamthe klardak pen nangpachinidun ik tha ni. Kardom. Ke nanglitum nangkarju apot ni temain pen ta ning samlo lapen te ning ta aronglo. Oh. Alamthe ke lapuson lo ho, ma nanglitum ta nang-arju, nanglitum nang ahin pen nangchethandunji abang ke. Oh. Lason lo, bang kesung pu kalilo, kesung pulote. Kesung pulote ajat, ajati ajat, hormo sitame kesung lo. Nelitum ahokpet alam abang ke, hala MLA apor pihai, previous Rongpipi baideo, nangtum thanlo. Oh. Ne ahin pen ta asap asu vi arlam ko, lapen te MLA ahin pen ta jangthu jangtha kethai aphan chohang pon nang lapen thu MLA amehai papurai pu abang sitame bag, school abag penang an ke-ongdung nangpidunlo. Laso pen thu ako hala Maya Siam pu nelitum so-arlo mohila ahin pen kachepaduk alangli sitame inutlo, Maya Siam pi pu sitame. Oh. Sila alangli sitame penang an jirpi jirpo along pen alam kachethan pen chohang pu nangkoklo he, chori choar. Oh, oh. Alanglitum sitame penang an ahormu pathiklo, lasi laso kethik along abang ke ok isonvet ahormu kali. Oh. La papurai pu abang ke school bag lo, son thakthak si la Clarice Rongpipi baideo abang ta. Ahin pen ajirpo atum ajirpi atum pen penang an choi, lapen le harlung kasu, lapen le kecho ahormu, lason an kita thiklo, son thakthak Maya baideo sitame penang an harlung kasu balting lahei thik ponlo. Lasi nelitum along ako isi a-team dothulang. Medical ahin pen ta. Doctor, oh, doctor amen abang neli ako chinithu chedetlo de ho. Oh, chok, chok ni. Alangli ta atum ta nangdunlo, dawai daru angton ta kiane 50-60 hajar ma bak adawai he. 50-60 hajar bak adawai ke alanglitum sitame nangpondunlo. Oh. Nang an ron ta ron tekang longlo. Lasi hadak kedo arat atum lasonsi nelitum ha, ma nang-arjulang ma than arat dei ma ho. Oh, than, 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 than. Oh, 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 ho ladak kedo arat atum ta lasonsi nangmathalo, lo nangchorodunlo he. Oh. Bostu abang ke penang an arji keding thanlo alam kanglum ke. Sitame hala pu-an abang abang ke lang do-o ajoine. Telong pen ko-an ma kedam un lasonsi he. Corona un chotlo sitame nelitum kedam arni abang ke aphrang nelitum aphrang ta lapu inghan kangther pen truck kedam kepar hum ni hum thom dolo masi nelitum ta ho Nepali khuti ko-anlo. Amane akesung nei kecheng adim lo haladak lapen ake-loss nei adim lo pusi pu. Paper media sitame nanglitum ta ako thekthu longle thot lo. Ahok lo, ahok lo. Thot lo. Lason thaksi nelitum ta hadak ansi pali dun longlo. Lapu pali dun pen nelitum tho sita lapusi motor arlo arjap phrong si hedi. Inghan ke-ong onglo, sundam edetlo. Bang Chief Minister ke sundamlo he, tame nelitum bang ke sun un-edetlo. Amat anke dak pensi lapu ronbom ronbomlo, penang an ke pachethang-et len ista ron kanglonglo. Lasi haladak kedo atum bang ke bisi bhag ke Nepali Homprodai. Nepali khuti pule teman di. Amat leadership atum sitame nelitum nangchorodunlo he. Je nelitum la-an akhelo pen nangkamathadun thek apot nelitum aphan ning sam-olo pulo. Nangpudu lapen te hadak kethek amlong abang lerok abang ke ilitum sitame mekri klo prup an. Oi, tema. Mothake laso Nepali khuti pu along abang ke humni vet ahem lo kabasi, laso humni vet ahem abang ke. Hala angsong si isi ahem along abang ke bang phokep throkep kabosai lo haladak. Charlu pak si sitame arlo ke-loss abang lake chethan si un-elo, nanglitum ta theklonglo. Hala nelitum kedam thu arni abang ke achainong kithi, amonit kithi ka-online-e do, laso kamen thu kanem oi te hedi penang an dolo. Dolo do hadak nelitum kethek dam long ke. Ai, tema. Kami akedo-o le nelitum ta kepon long kali, lapen te neli abang ke la osomar pu ahisap le he neli sarpiru lo mati. Mati lahui atum along ko aning kepathedun pulo, motor motor ta chethabun tholo, truck pensi nelitum hadak palelo. Ba. Lasi nelitum kethek amlong alam abang ke lapulo, neli ta lam ta nangthan-o ta thekthedet titi ho. Lalo, lalo. Lalo ahok lo, lasi nelitum Karbi Anglong Live lo, Karbi Anglong arat pen sitame nanglitum aphan akiru pipajirlo, ahok lo, isi collectively kachesong lo, khei dhorom pupe si, khei tin atum ta chesongdunsi, laso relief aputhak mathadunsi nanglitum sitame kengkam isi chejordunlo, laso kengkam isi kechejor ke nanglitum lake Silonijan apharman kalilo, lake all Karbi Anglong arat apharman si nanglitum represent damlo, je Karbi akhei ta ajapdunlo pu isi angthek lo, lasi nanglitum aphan akiru pipajirlo ni. Nelitum ta nangchoro Karbi Anglong. Nanglitum ke mama lo ni amen than pachiniji ma ni nanglitum hadak kedam? Oh. Lapu-an chini chini at esta me hala doctor atum amen abang neli chinine det. Te nanglitum nimarli atum ke bang ko-an? Nimarli atum abang ke chini he. Amen pu-ik ha? Kechengsi ke hala Maya Siam lo. Okay. Lapen thu Cleris Rongpipi lake MLA akorpi hai apok lo de. Oi to. Korpi hai lo. Lapen te hala Papurai pu apiso Nibita, hiri Rongpharpi. Hala somen bang, Papu somen. Lale he Surjo Angtirpi la Papurai apiso abang lo. Acha. Hala ke nangli? Ke neli abang ke Minika Hansepi pulo. Oh. Sarpi buri he neli he. Kaita long tina ya bun ham ite abang lo. Lapen te. Choro parlo. Hala rek, Mohila Morcha pu ke pupedet po hadak abang ke party align kalidet apot. Kalang lo. Sitame Silonijan a Mohila Rekha Singarpi. Oh. La dolo lapen te inut hala Nepali pi abang amen chitini tu derlo. Oh, la nanglitum isivet a-group pensi nanglitum kedam lo. Doctor a-team lo. Pen nanglitum so-arlo Mohila Asong lo, lapen nanglitum hadak social activist member atum lo. La an pen nanglitum jasemet abang ke nanglitum nimarli atum si chepatirpi pon lo. Kalang lo, hadak. Choro parpik lo ni, ansose kevangjilang apor ahut sitame kesung along lapuson karjapdun thek, lapen arjapdunverpo pusi ning thelo ni, nangliphan akiru pipajirlo ni. Oi, choro lo ba. Choro parlo ni. Ke ne nanglitum lam kirip thek atum sitame nelitum aphan asonson hisap abang ke enpon thek ke neli ta nangkachetong pote puhui pas ta ma nangchipi nanglang abang lo. Chok ni. Chok nang bong. Ning samjin lo. Oi, ta choro parlo ni. Pu, link kali ke thekthe ason dopik la. Kalang. Thangtheni, choro parlo ninte.